Parti başlatanlar mı? Evet, acil durum. Arkadaşı olmayan bir eziyim ve partiyi başlatamıyorum. Adın mı? Mordecai. Bir el daha oynayalım diye herkesi zorlamasaydım amcam yaşıyor olacaktı. Ha, böyle konuşma dostum. Kaderi böyleymiş demek ki, ne yapalım? Ben olsam o 5 dolara üzülürdüm. Mordecai. Ne? Sence ben ahmak mıyım? Evet. Aşırı stres altında bildiklerimi unutturan bir rahatsızlığım var. Teğmen Rex'in öyle bir derdi yok tabii. O sadece geri zekalı. Dostum bak bana postadan ne geldi. Evet. Neymiş? Uyku en iyi ilaçtır. Kahkaha en iyi ilaç değil miydi? Sen şaka yapıyorsan değil. Yeterince açık konuşmadın mı? Ne be? Kullanmıyorsun bile. Dün tanıştığım çıtırdan gelecek elektronik postayı bekliyorum. Ne? Dün internette annenle mi tanıştın? Rigby'yi anneleri mi sanıyorlar? Bu şimdiye dek duyduğum en üzücü şey. Hayır. Bence birilerinin çocuğuna Rigby ismini takması daha üzücü.